shalawat dâ' junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ kalabân pabâlessan shalawat, barokah demi barokah, rahmat nikmat akan tertuang dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal alamin. Para jamaah sè sampun molja'aghi, kaulâ di perjalanan ghellâ' èpaènga' sareng Al-Mukarram Pak Subay. Ca'èpon kaulâ pon 2 bulân ta' entaran ka Karangbaru. 2 bulân nèka. 6 taon nèka. Èngghi, tapè kan sanaosa ta' dâ' ka'dinto, kan foto pon alènglèng sambi ambulan ka'issa'. 248 ambulan alènglèng sè jembhâr. Kè tambhân kerrong. Alhamdulillah, saat samangkèn bisa tapangghi polè sareng para ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ parpangghiyân malem samangkèn ka'dinto akan bâ' kebaikan, akan bâ' barokah kepada kita semua, bil khusus dalam kaitan dengan peringatan Maulid sè èlaksana'aghi malem samangkèn ka'dinto. Nèka ma' bâdâ kan ghâddhângnga buwâ pèssè. Kaulâ yakin nèka korang pupun. Jhâ' sakèng pupun cokop nèka, insyaallah buwâna 20.000 nèka. Nèka ma' ghun 1.000 nèka. Korang pupun nèka. Malem èbâlât jhughân sè ka'dinto. Bâri' kaulâ dâ' pèta' 70, Gunung Raung, èkonco'. Lan-jhâlânan ghi' tapangghi sareng ghâddhâng sè abuwâ. Padâ buwâna. Malem 2.000 makèn 1.000 nèka. Para jemaah sè bhâdhân molja'aghi, kaulâ ta' nyangka saongghuna maulid samangkèn ka'dinto begitu ramai, karena ca'èpon Pak Subay namong neng mosolla. Acara nè'-kènè'an è mosolla, ca'na kaulâ palèng ghun 20 orèng, 21 orèng, ternyata lebbi. Èngghi. Peringatan Maulid akadhi sè èlaksana'aghi malem samangkèn ka'dinto adalah sesuatu sè ampon èlampa'aghi sareng para masyayikh, sareng para guru-guru bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ sejak puluhan, bahkan mungkin ratusan tahun yang lalu. Lerres èngghi? Èngghi, kaulâ ghi' bhuru mangkat dâri compo' saos bârâmpa kennengngan pon mahlul qiyam. Èngghi, amolid, amolid. Èngghi, samangkèn è ka'dinto. Aponapa bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ mengadakan peringatan Maulid, para jamaah? Ya, salah satunya lah, salah satunya adalah karena bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ ka'dinto sangat cinta dâ' junjungan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lerres èngghi? Èngghi, kita cinta kepada Rasul. Jamaah haji sè berangkat dâ' Mekkah, dâ' Madinah, salah satunya aziarah dâ' astana Rasulullah di Madinah. Èngghi, kèng manabi samangkèn adaftar haji pas majâr kontan 37.000, sè mangkana ghi' ngantos 32 taon nèka, bâk abit. Èngghi, bâk abit. Ya, kita terus, karena kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengapa kita, aponapa bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sè ka'dinto ma' cinta kepada Rasulullah? Èngghi karena Rasulullah ka'dinto sebagai utusan, sebagai khatamul anbiya, sebagai nabi terakhir, wala nabiyya ba'dah, dan tidak akan ada nabi lagi setelah Rasulullah. Kita sangat beruntung, para jamaah. Odi' neng akhir zaman, pas dhâddhi ummatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma Rasulullah ka'dinto adalah satu-satunya yang diberi keistimewaan sareng Ghustè Allah untuk pada saatnya nanti di akhirat ka'dinto akan memberikan syafaat kepada kita, memberikan pertolongan dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Kaulâ malem neng bâlât, Tepa'aghi sareng muslimat, ghi muslimin, kaulâ mator, ghulâ ghi' tako' sè matèya, jhâ'. Ta' onèng mon masyarakat Karangbaru. Tako' ghi, ghi. Sè Covid sampèyan bânnya' sè matè, ghi. Sobung. Ya, alhamdulillah. Kaulâ jhâlân ghi' ngangghuy masker nèka, ghi. Ghi' makè ngangghuy masker ta' bisa caca. Èngghi, ngastètè bisaos, ngastètè, èngghi. Nèka ca'èpon Pak Rofi ghellâ' disarankan dâ' sadhâjâ masyarakat kaangghuy vaksin. Kaulâ pon lastarè. Vaksin, ghi, kanan, kiri pon lastarè. Kaulâ è lem nèka bâdâ kartu, kartu vaksin. Dhâddhi kaulâ mon ajhâlânan, ka'dissa' maso' dâ' mall, samangkèn harus vaksin nèka. Persyaratan hajiyah kodhu vaksin. Mungkin lalakè' abinè jhughân kodhu vaksin. Anak-anak mau melanjutkan sekolah jhughân vaksin. Bâdâ sè ngoca' mon èvaksin, pas matè, ko. Enten ghulâ odi' nèka. Bâdâ sè ngoca' vaksin dâri babi ca'èpon haram. Bhunten, majelis ulama ampon tegas ka'dissa' halal. Èngghi. Saka'dinto para jemaah, mungkin sebelum ka molè dhimèn nèka. Manabi bhâdhân kaulâ pribadi, ka'dinto untuk membicarakan sesuatu nèka ngokor abâ'. Kaulâ nèka, ya, kemarin jadi wakil bupati 5 tahun. Samangkèn pon palèman ka compo', dhâddhi juru koncèna Al-Falah polè. Dhâddhi juru koncè polè, ajâgâ santrè polè, ngajhâr polè. Kaulâ manabi malem Sèttong, malem Ahad, malem Senin, malem Selasa, menghindari konjhângan mungkin karena harus ngajhâr santrè. Kaulâ andi' otang 5 taon ka Binter. Ta' ngajhâr, dinah lan-jhâlânan, akaton dhusa ka Pangèran. Ya, trèn santrè soro ajhârin, bân èdinah neng è Jember, bân kaulâ ghi. Mangkèn santrè jân bânnya', ya, trè Pa' Subay duwâ' santrè ghi. Landhâ'. Dâri Karangbaru, alhamdulillah pernah. Ghellâ' pon èkèrèm sareng Pa' Subay. Sabrang meet-in Karangbaru, kalangkong ghi. Kaulâ manabi ngajhâr para jemaah. Cangkolang, manabi misalèpon maos Al-Qur'an, maca Al-Qur'an dengan tajwid, insyaallah kaulâ paham. Maos kitab kuning dengan nahwu dan sorof, insyaallah kaulâ ngartè. Ngajhâr neng kellas, ngajhi kitab kaangghuy santrè, insyaallah kaulâ bisa. Oke. Masa jâgâ pesantren, bah, ta' tao ngajhâr. Kan ghellâ'-ghellâ' bân tatangghâ iki. Tapè manabi kaulâ pas èsoro ghâbây kosen bân masyarakat Karangbaru, ngghi, soro ghâbây kosen, ta' bisa kaulâ. Pas nyambiyaghi kaju, misalèpon kaju jâtè, soro ghâbây kosen. Ghi palèng bân kaulâ èpalpal, èpalpal. Dhâddhi osok, akhèr dhâddhi palapon, akhèr dhâddhi rèng, akhèr dhâddhi kaju tono ghânèka. Jhâ' rèng bânnè bidhângnga. Lerres ngghi. Dhâddhi mon kaulâ èanjhung panjhennengngan pas soro ghâbây kosen, ta' bisa, nyo'on maaf. Saka'dinto jhughân manabi bhâdhân kaulâ ka'dinto pas dalam kaitan dengan virus corona. Bânnè bidhâng kaulâ. Kaulâ bukan sarjana biologi, bukan juga seorang dokter. Nah, kaulâ adhungngèng saka'dinto para jemaah, karena dhâng-kadhâng ka'dissa' bâdâ orèng masyarakat jhâ' ta' ngartè ka virus, pas mateppo. Bânnè sarjana biologi, bânnè dokter, corona jârèya tadâ'. Ghi. Arojot. Lha, nèka rasaèpon dengan pengajian-pengajian kadhi ka'dinto ngèrèng kita tingkatkan. Lha, nèka kadhâng-kadhâng pas dihubung-hubungkan jhâ' presiden matè'ana ra'yat, ghi ta' kèra la masa' presiden matè'ana ra'yat ghi. Ca'èpon ka'dinto dâri Cèna akan saka'dinto akan ka'dissa' saongghuna fitnah sadhâjâ para jamaah. Mèla dâri ka'dinto melalui acara-acara kaulâ ka Gunung Raung, ghi samangkèn è ka'dinto malem kabâlât, lagghu' kaulâ ka puncak. Bâbân. Ghi ka puncak. Kol sèttong ca'èpon ghi. Ghi kaulâ mator masyarakat untuk selanjutnya ka'dinto manabi bâdâ hal-hal kadhi ka'dinto. Sè saè atanya dâ' ahlina. Manabi urusan obat, urusan dâ' dokter. Manabi urusan peperangan, ka tentara, èngghi. Manabi urusan beccè' ghâlâdhâk, ghi' insinyur. Nah, manabi urusan landhâ', ghulâ rembhâk bân Pa' Subay. Atanya ghulâ Pa' Subay, "Ka'emma pènterra landhâ' sè lakè' nè bân sè binè', Pa' Subay?" Beliau ahlinya, ghulâ ta' ahli. Jadi kita penuh dengan keterbatasan, para jamaah. Dhâddhi ngèrèng, insyaallah ka'dinto akan bâdâ sè ngoca'aghi, "Neng è luar negeri orèng bal-balan atosan èbu kompol ta' pa-apa, ma' neng Indonesia pas èbâtessè." È luar negeri kassa' pon hampir 90% sè avaksin. Èngghi neng Eropa kassa'. Ghulâ ka kassa' seppen. Lan-jhâlânan. Tar ka Belanda, tar ka Jerman, ka Perancis, Luxembourg. Ghi. Ngo'-nyongo' tan-tarètan kassa' poso-popo. Bhidhâ sareng ka'dinto sangat-sangat berbeda. Dhâddhi, sekali lagi, dengan hal ka'dinto ngèrèng kita manabi lakar bânnè bidhângnga, manabi lakar kita bânnè ta' ngartè, ta' apa, sè lebbi saè ka'dinto kita konsultasi kepada ahlinya. Èngghi, ponapa polè kita lakar diperintahkan, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Ta'ata panjhennengngan dâ' Ghustè Allah, ta'atalah panjhennengngan dâ' Rasul, dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri, orang yang memegang urusan. Ca'èpon ghuru bhâdhân kaulâ, Profesor Doktor Kiai Haji Abdul Ala Basyir, ulil amri ka'dinto manabi dalam bidang kenegaraan ghi pemerintah. Manabi dalam bidang kesehatan, dokter. Èngghi, manabi dalam bidang pertanian, ghi ahli pertanian. Panjhennengngan insyaallah lebbi pènter bân ghulâ manabi urusan pertanian. Ghulâ ta' patè paham pertanian nèka. Ka'dinto para jamaah. Kembali kepada peringatan Maulid, ghulâ minta tolong ka HP nèka ghi' buru, mon pon sajhâm, ca'na ghulâ ma' soro ambu. Sajhâm saos ghi. Sajhâm. Napa? Sajhâm, sajhâm 5 mennit. Ghi, pokok mon ghi. Ghâ-moghâ, ghâ-moghâ. Ghi. Jadi kembali pada Maulid ka'dinto para jamaah. Ka'dinto adalah sesuatu yang sangat tradisional made in Indonesia. Mungkin manabi negara lain mungkin sobung maulid-maulid kadhi ka'dinto. Apol-kompol. Ka'dinto adalah merupakan sèttong sè lakar disarankan sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' èdhâbuwâghi, sapa-sapa orèng sè terro ayyutawwila umrahu, sè terro èpalanjhângnga omor, bân èpajembhâr rejekkèna, falyasil rahimah. Èpakon senneng silaturrahim. Nah, kaulâ bisa tapangghi sareng panjhennengngan, sareng Kè Fauzi, sareng Ustad ka'dinto sadhâjâ. Ada unsur silaturrahim. Kemudian, acara maulid biyasaèpon maos shalawat Nabi. Nga' ghellâ', masa' sala maos shalawat Nabi? Bhunten. Di dalam Al-Qur'an lakar ampon èdhâbuwâghi, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Ghustè Allah sareng sadhâjâ para malaèkat saos ka'dinto ashalawat dâ' Kanjeng Nabi. Ghustè Allah ka'dinto sareng malaèkat ashalawat dâ' Kanjeng Nabi. "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orèng-orèng sè beriman, termasuk neng Karang Baru. Oke. "Shollu alaihi wa sallimu taslima." Èpakon maos shalawat, èpakon memberi salam dâ' Kanjeng Nabi. Ghi shalawat sè dâ'-pandâ', sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Macem-macem shalawat sebagai bentuk kecintaan. Dhâddhi, dalam acara ka'dinto biasa bersalawat, masa' maos shalawat paghi' sala ghi. Selain dâri ka'dinto jhughân biyasana manabi acara maulid ka'dinto bâdâ dhâ'ârân-dhâ'ârân èngghi. Bâdâ masyarakat sè abhâkta kemudian makan bersama, bâdâ kadhâng sohibul hajah yang menyediakan. Kaulâ bâri' èngghi du malemma. Du malemma. tangghâl 18 sore, amolè jhughân neng è compo' sareng santrè bân sabâgiyân tatangghâ. Bâdâ ancak palèng 20 mèghi'. Ancakka neng è langghâr. Santrè sè noro' amolod para' 800. Ancakka neng 20. Marè shalawat, marè du'a, ghulâ ghun ngala' apel sèttong arèya, barokah ca'na ghulâ marè bân. Marè la terrossaghi, langsung ètapangè bân bhindhârâ. Ghemmet ghun ancakka sè ta' dhâ'âr bân dâunna. Ma' bersè, dârâ. An-nadhafatu minal iman. Kebersihan sebagian dari iman. Ghemmet, ghemmet. Nèka mbah ka bhindhârâ, nèka ghemmet, nèka. Èpaghemmet. Aponapa bhâdhân kaulâ menyampaikan kadhi ka'dinto, para jemaah, sebelum kita sedikit membahas tentang sejarah kelahiran Rasulullah iki, bhâdhân kaulâ perlu menyampaikan karena è saat samangkèn ka'dinto, manabi dhimèn kan orèng sè adhungèng memberikan fatwa-fatwa tentang agama kan, pengajian, è kèyaè neng langghâr, khotbah di masjid, èngghi. Samangkèn ampon cè' bânnya'an, termasuk dâri bhindhârâ HP. È ka'anto nèka bâdâ WhatsApp, bâdâ Facebook, bâdâ Instagram. Panjhennengngan manabi mècè' ka'anto bânnya' sè tokang pidato nèka ka'anto. Kaulâ 5 hari yang lalu, ghi, 5 arè sè kalèbât, konjhângan. Konjhângan kèng neng è bengko. Dhâddhi kaulâ apidato, sè bânnè apidato lagi menyampaikan materi neng è kamar, neng lantai 2, ngancèng labâng apidato bi'-dhibi'ân. Karena pelaksanaan acara ka'dissa' melalui online, ghi. Kaulâ ghun neng è adâ'na HP sanèka. Pidato pon. Sèttong dâri Jakarta, kemudian kedua dari London, dari Inggris. Pesertanya seluruh Indonesia. Membicarakan tentang sè berkaitan bân HP nèka. È ka'dissa' èdhâbuwâghi para jamaah, dari seluruh penduduk Indonesia, dâri sadhâjâ penduduk Indonesia sè samangkèn ampon sekitar sudah lebih 250 juta. Jember saos penduduk nèka 2,5 juta lebih. Jember. Penduduk Indonesia sè sekitar 260 juta, 74%, ghi, sekitar para' 180 juta nèka padâ ghu' HP sadhâjâ. Jhâ' mangkèn ta' ka tokang peccet pon ghu' HP, ghi. Tar ngarè' pon neggu' HP, na'-kana' bu'-lebbu' neggu' HP. Sudah 74% penduduk Indonesia neggu' HP. Nah, kaitanna bân molodhân para jamaah, dâri 180 juta orèng sè neggu' HP ka'dissa' dikatakan 54% yang dibicarakan bân orèng-orèng sè neggu' HP ka'dinto adalah masalah keagamaan. Atanya hokomma maulid, atanya hokomma rèng asonnat, atanya hokomma rèng anikah, tanyanya di HP. Lah, mangkana kaulâ adhungèng mangkèn, kaulâ dâ' panjhennengngan kita. Nah, dalam kaitan dengan ka'dinto, para jemaah, samangkèn ka'dinto ampon bâdâ yang terang-terangan adhâbuwâghi jhâ' peringatan Maulid akadhi sa'at samangkèn ka'dinto maksiat. Peringatan Maulid sè èlampa'aghi sareng Kiai Haji As'ad Samsul Arifin, Sokaraja iki, kemudian Kiai Genggong, Kiai Nurul Jadid, Annuqayah, Sidogiri, Tebuireng, Darul Ulum, Jombang, kiai sè molaè dhimèn, molaè Kiai Haji As'ad. Mangkèn pas bâdâ sè adhâbuwâghi jhâ' ka'dinto merupakan kelakuan sè maksiat, sè bisa menyebabkan maso' naraka. Bisa. Maca salawat pas maso' naraka ghellun. Aponapa mereka adhâbu kadhi ka'dissa', para jemaah? Bâdâ sèttong hadis. Ghi, bâdâ sèttong hadis. Kanjeng Nabi la karè sè adhâbu, "Kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." Sadhâjâ bid'ah itu sesat. Dan semua kesesatan neraka. Tarèmbhâk nako'è nèka. Ghulâ pal-tapèlpal dâri ka'anto pas maso' naraka. Bâk nyèyal nèka. Èngghi. Bâk nyèyal. Tapi panjhennengngan cangkolang èngghi, neng HP, coba panjhennengngan neng YouTube èngghi, serrèng ka'dissa'. Saudara-saudara kita orèng Islam sè aceramah, bâdâ sè adhâbuwâghi, "Mon marè maca Al-Qur'an, pas Al-Qur'anna èsèyom, maksiat. Naraka polè." Ghi. Lha, mangkèn ampon kadhi ka'dinto, para jamaah. Ampon kadhi ka'dinto. Kaulâ mèlana sanaosa neng è puncak Gunung Raung, ghi, dungèng-dungèng ka'dinto. Dhâddhi bâdâ hadis lakar, "Kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar." Nah, samangkèn kaulâ bân panjhennengngan sè noro' pangajiân peringatan Maulid nèka kodhu onèng ponapa sè èkoca' bid'ah ka'dinto. Nah, sè èkoca' bid'ah ka'dinto adalah ihdatsu ma lam yakun fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mabâdâ sèttong hal, menciptakan sesuatu sè tadâ' è jhâman Rasulullah. Nah, dhâddhi menciptakan sesuatu nga' mangkèn nèka sè è jhâman Rasulullah sobung nèka nyamana bid'ah. Paham, èngghi? Èngghi. Dhâddhi mengadakan ihdatsu ma lam yakun fi ahdi Rasulillah. Nèka bid'ah. Sadhâjâ hal, ponapa bisaos sè samangkèn èpabâdâ, padahal è jhâman Rasulullah ka'dinto sobung, ka'dinto namanya bid'ah. Nah, cuman para jamaah èngghi, namong manabi dalam hadis ka'dissa' bâdâ dhâbu, "Kullu bid'atin," semua bid'ah. Nah, nèka usa abâk-rebbhâk bân ahli bahasa nèka. Usa abâk-rebbhâk bân orèng sè pènter bahasa. Kaulâ pojhur è pamondhuk bân eppa' lambâ', ghi. Pojhur è pamondhuk. Kaulâ lastarè SMP dhimèn, Bapak Ibu, taon 77, lulus SMP, kaulâ nerrossaghi kathèthèlan. Sataon satengnga, Bu. Kaulâ lako kathèthèlan karna eppa' bangkrut, ta' kowat masakola kaulâ, ta' kowat mamondhuk kaulâ. Sataon satengnga ghi alanjuttaghi neng thèthèlan. Marè ghânèka, alhamdulillah, eppa' andi' rejekkè kaulâ pamondhuk. Jhâ' sakèng ta' mondhuk, alumni thèthèlan kaulâ nèka. Alhamdulillah, mator sakalangkong dâ' rèng seppo. Dhâddhi ajhâr. Nah, dari segi bahasa, para jamaah, dari segi bahasa, manabi dalam bahasa Arab ka'dissa' bâdâ istilah dzikru kullin bi iradati ba'din. Menyebutkan semua, tapè saongghuna sè èmaksod ka'issa' sabâgiyân. Ghi. Menyebutkan semua, tapè saongghuna sè èmaksod sabâgiyân. Manabi bahasa bâk ka bârâ' nèka bâdâ istilah totem pro parte. Menyebutkan semua, tapi yang disebutkan sebagian. Contona sanèka. Misalla bal-balan Silo, ghi. Silo nèka andi' tim sepak bola. Noro' perlombaan se-Kecamatan Silo. Melawan Perseka Karangarjo, Persepa Pacè, Perseha Harjomulyo, Persemo Mulyorejo. Pas Silo mennang, pas Silo mennang, pas bâdâ tolèsan neng koran, Silo keluar sebagai juara satu kompetisi sepak bola seluruh Kecamatan Silo. Silo keluar sebagai juara pertama. Padahal bânnè Silo, ghun kabârâmpa sè amaèn bal ka'issa'. Èngghi. Kira-kira nga' ka'issa'. Dhâddhi dzikru kullin bi iradati ba'din. Nah, mèlana manabi bâdâ hadis, kullu bid'atin, ta' berarti sadhâjâ bid'ah ka'dissa' pas sadhâjâ dilarang di dalam ajaran agama. Ghi nga' ghânèka bhâsa ghi. Mangkana usaha papènter na'-kana' kaulâ ghellâ' ya mbâ' bân to-poto neng è Norris. Ghi. Pona konvoi. Wong, wong, wong. Adhu, na' poto can kaulâ. Papènter ter-pottrana panjhennengngan, ghi. Ghi? Ghi, bu'-lebbu' nèka ghi jur-ngonjur nèka. Sè ra tao pas dhâddhi presiden paghi'. Ghi. Papènter, ghi. Pasakola, pasakola, jhâ' ru-kaburu kabin, jhâ' ru, buh. Mangkèn nèka menurut peraturan, orèng akabin menurut peraturan palèng ngodâ omor 19 taon. Mon pas ghulâ konjhângan, pas bâdâ orèng pakabin, sè pakabin ghi' 16 taon, pas èsoro pakabin ka ghulâ, minta maaf. Karna mon pas ghulâ makabin ghi' ta' omor 19 taon, bisa èpanggil polisi ghulâ dhika. Ada proses ke pengadilan, manabi ta' dâpa' 19 taon. Mon pas 19 taon nèka pon insyaallah pon lulus SLTA lah. Ghi. Ghulâ cè' terrona, ghulâ kan kancana rèng Karangbaru, ghi, sabbhân lako ka ka'anto malolo. Ghulâ cè' kerrongnga pada suatu saat nèka bâdâ dokter dâri Karangbaru. Nèka kepala dhisa pon dâri Karangbaru. Luar biasa. Bâdâ anggota DPR dâri Karangbaru. Bâdâ tokoh agama dâri Karangbaru. Bâdâ insinyur dâri Karangbaru. Pokokna pemuda-pemuda ka'anto nèka harus bangkit. Setuju, ènggi? Ghi, moghâ-moghâ èpatekka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ghi. Dhâddhi ka'dinto para jamaah, dâri segi bhâsa kadhi bâdâ tabâligghâ. Dzikru ba'din bi iradati kullin. Menyebutkan sebagian, tapè saongghuna sè maksod sadhâjâna. Ghi, sebagian sè èsebbhut. Misal panitia mabâdâ maulid malem mangkèn, musyawarah bân masyarakat. Arè dâ' remma. Iuran bi' 50 èbuwân, mètong cèthak. Kan sanèka ghi, mon rèng Madhurâ ghi. Sanèka ghi. Iuran bi' 50 èbuwân, mètong cèthak. Padahal saongghuna ka'dissa' sè èbitong bânnè ghun cèthak nèka malolo. Kabbhi sabâdhân. Lerres ghi. Ghi, dhâddhi permainan bahasa kadhi ka'dissa', mangkana memahami hadis ka'dinto ta' bisa manabi tidak dikaitkan dengan pemahaman-pemahaman yang lain. Dzikru ba'din bi iradati kullin, menyebutkan sebagian, tapè sè maksod sadhâjâna. Manabi bhâsa ngabârâ' pars pro toto, sebagian untuk semua. Nèka. Dhâddhi, memahami kullu bid'atin dhalalah, sadhâjâ bid'ah itu bukan berarti semuanya, tetapi sebagian. Nah, manabi pas misalèpon sadhâjâ sè tadâ' è jhâman Rasulullah, pas bid'ah sadhâjâ, pas naraka sadhâjâ para jamaah. Nga' nèka-nèka. Bâdâ jhâman Rasulullah. Sobung, mangkèn bâdâ. Lè ta' mubazir. Mik nèka. Mik. Bâdâ jhâman Kanjeng Nabi. Sobung bid'ah kèya nèka, bân bel-kabel nèka. Songkon ustad sè cap NU nèka sobung jhâman Rasulullah. Bid'ah. Naraka ghânèka pon. Repot, pon. Napa polè pas bâdâ kan ghedhâng ngabuwâ pèssè, cè' bid'ana nèka. Sobung ghi' jhâman Rasulullah. Manabi pas sadhâjâ yang tidak ada pada Rasulullah dianggap bid'ah dhalalah, pas sesat, pas naraka sadhâjâ. Haji jhâ' nompa' pesawat. Ghi, jhâ' nompa' pesawat. Nompa' parao. Maka dâri poghâr. Ghi, parao jhâ' ghuy mesin. Jhâman Rasulullah sobung mesin. Nyebrang terros ka Jeddah, dâpa' ka Jeddah jhâ' nompa' bis. Nompa' onta. Ghi, nompa' jhârân. Mon pas sadhâjâ bid'ah. Mala ghulâ, duh, ta' onèng, ghi. Mangkèn jhâ' rèng pon, ghi pon nga' nèka kabâdâ'ân, mèlana kita kodhu ngastètè la. Ngastètè panjhennengngan fatwa-fatwa melalui HP, pengajian dan sebagainya. Hati-hati. Insyaallah ponapa sè ampon èlampa'aghi sareng para masyayikh, èngghi, sareng para sepuh ka'dinto, insyaallah, ya, lebih khusus lah, Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah melalui Nahdlatul Ulama, mon ghulâ sangat yakin itulah yang paling berhati-hati, bân ka'dinto insyaallah sè palèng salamet. Setuju, ènggi? Ènggi. Jhâ' takerjhât panjhennengngan manabi bâdâ orèng. Ghulâ ghellâ' saos ghi' neng è compo' ghi' mokka' HP. Sekarang ada orang pakai maulid, kemudian rebutan makanan di masjid, itu menyakiti Rasulullah, can. Ca'na ghulâ apèkkèr, orèng rè' ma' ta' paham. Carana orèng bhunga sabbhân-sabbhân dhaèra ta' padâ. Orèng Arab carana bhunga bân rèng Karangbaru ta' samè. Budayanya berbeda. Manabi neng è Mekka, para jamaah ènggi, neng Mekka ka'dissa', ghulâ dhimèn, alhamdulillah, ghulâ tello kalè ka Mekka. Ghulâ ngabâssaghi, pernah sekali waktu bâdâ mobil ètabrak. Bâdâ mobil. Toron sopirra, dâ', ngoso'. Ngoso', ghighir ka sopir sè è budi. Bân sopir sè è budi pas èentarè, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jhânggu'na sampè' èkosot. Ta' rèng sabbhâr. Sabbhâr. Lah, mon è ka'dinto bâdâ rèng ngoso' pas ètegghu' jhânggu'na, napa ta' èsambhângaghi? Dhâddhi, cangkolang, pacaramah kadhi ka'dissa' kurang memahami budaya. Kurang memahami budaya, beda kan ènggi, beda. Setiap daerah ka'dinto beda. Jadi, sekali lagi, kaulâ sempat ngolatè, napa, neng ghi, anu, cangkolang-cangkolang ghi, asurban, sedekah, kèyaèna, celleng, manabi dhâina, celleng. Ènggi, pas adhâbu, ada kebiasaan orang baca Al-Quran, setelah selesai baca Al-Quran kemudian dicium. Itu tidak pernah dilakukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu maksiat. Mengagung-agungkan. Kaulâ mèkkèr, enjâ' dâ' emma' kèyaè rè, can kaulâ. Èdhâbuwâghi jhâ' Kanjeng Nabi ka'dinto ta' pernah mencium Al-Quran. Napa ta' pernah belajar sejarah, can kaulâ? Ghi lerres, Kanjeng Nabi ka'dinto tidak pernah mencium Al-Quran, jhâ' rèng ghi' jhâman Rasulullah sobung Al-Quran sè 30 juz. Sobung. Ghi' jhâman Kanjeng Nabi ka'dinto Al-Quran ka'dissa' ghi' ètolès ka tolang, ka bâto, pelepah kurma, baru dikumpulkan menjadi satu buku ka'dinto setelah Rasulullah wafat. Ketika masa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq atas usulan dari Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Dhâddhi, Rasulullah tidak pernah mencium, ghi bhender, jhâ' rèng Al-Quran sobung bâkto ka'issa'. Ghi, mangkana jhâ' takerjhât, biyasa-biyasa saos, ghi. Dhâddhi, manabi misalèpon bâdâ fatwa-fatwa yang aneh-aneh, ghi, fatwa yang aneh-aneh, panjhennengngan ta' osa takerjhât. Fa insyaallah, è ka'dinto bânnya' ustad-ustad yang bisa diajak ditanyakan, ghi. Ka'dinto mungkin para jamaah, salah satu kaulâ sangat berharap ngèrèng tradisi-tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdliyah sè ampon sangat, ponapa ènggi, sangat memasyarakat ka'dinto, kental dengan budaya masyarakat ka'dinto kita pertahankan. Fa insyaallah ka'dinto adalah cara-cara sè palèng saè dalam rangka untuk meneguhkan ajaran Islam di tengah-tengah masyarakat. Nah, saterrossèpon para jamaah, samangkèn ka'dinto kita mengadakan peringatan Maulid ènggi. Peringatan Maulid. Akadhi mator bhâdhân kaulâ, nèka sebagai wujud kecintaan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjhennengngan cinta ponapa bhunten dâ' Kanjeng Nabi? Ma' katon ta' patè. Panjhennengngan cinta ponapa bhunten dâ' Kanjeng Nabi? Padâ. I love Prophet Muhammad. Jhâ' ghun I love you malolo, ghi. Ghi. Kita cinta kepada Rasulullah. Rasulullah ka'dinto lahir tangghâl saponapa, para jamaah? Tangghâl 12 Rabiul Awal. Bâdâ rèng Islam ta' apal ka Rabiul Awal. Sè apal bulân Molod. Kaulâ ghi' dhâddhi bâkkèl bupati, sabbhân bâdâ na'-kana' kènè' èpanggil ka attas pentas. "Nak, kamu hafal ndak surat Al-Ikhlas?" "Ndak." "Kalau Qulhu?" "Hafal." Ghi padâ bâdâ orèng, ghi Rabiul Awal ta' apal, tapè apal bulân Molod. Ghi 12 Rabiul Awal. Ghi buru nèka insyaallah Senin nèki, malem Salasa Molod Agung. Ghi. Nèka dhâng-kadhâng sampè' bulân Rasol bâdâ rèng ghi' amolod, ghi. Ta' ponapa, wong itu hanya tidak ada ketentuan. Nèka menunjukkan kita kecintaan kita kepada Rasulullah. Kaulâ saos, pernah suatu ketika neng è compo', kaulâ kan ngajhâr neng santrè lakè', ghi, malem Sètto. Santrè lakè' ngajhâr, kol 8 lastarè palèman ka compo'. Pas pengurus santrè putri temmo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ada apa?" "Bapak ditunggu santri putri di musola," katanya. "Ada apa?" "Ya, ndak tahu, Pak, ditunggu santri putri di musola." "Apa na'-kana', can?" Ghi, pamit ka keluarga. "Ko' èolok na'-kana' binè' neng musola." "Napa, can?" "Ta' tao." Entar ka binè'an. Maso' è gerbang, pon abhâris, kangan kacèr, pon neggu' lilin. "Panjang umurnya, Pak." Ghulâ ternyata ulang tahun tangghâl 21 Maret. Pon temmo bâdâ kuwitar neng è musola. "Duh, bâ'na ma' ghi' sempat nga' jârèya. Yâ, du'aaghi bâ' engko', ko' lanjhâng omor bârâs." Ka'dinto baru seorang santri ka ghuru sè ghi' belum tentu kami ka'dinto bisa memberikan pertolongan. Ponapa polè kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lahir tanggal 12 Rabiul Awal. Manabi panangghâlân umum, Bu, tangghâl sanapa Kanjeng Nabi lahir? Tangghâl sanapa kita? Torè bâk-rembâk, tan. Tangghâl sanapa, ghi? Tanggal 22 April taon 571 Masehi. Ghi, taon 571. Mangkèn pon taon 2021. 2021 èkorangè 571, rèken dhibi', ghulâ bânnè ghuru matematika. Ghulâ entar kanto nèka ta' ngajhâr matematika nèka. Tapè sè jelas, para jamaah, sè jelas, dihitung dari hijrahèpon Rasulullah dari Mekkah ka Madinah saos, kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ampon ditinggal sareng Rasulullah 1443 taon. Lerres, ghi? Kaulâ bân panjhennengngan pon ètinggal sareng Rasulullah para' 15 abad. Ampon hampir 1450 taon. Ka'dinto perjalanan waktu yang sangat panjang. Sangat panjang. Ka'dinto dari segi waktu ampon 1443 taon. Dari segi geografis, dari segi letak di permukaan bumi, Karangbaru ka'dinto jhâu lo ka Mekkah. Èngghi. Jhâu ka Mekkah, Karangbaru nèka. Ka Mekkah Madinah bâk jhâu. Panjhennengngan manabi nompa' pesawat dari Jember, Bandara Noto Hadinegoro di Jember, kemudian ka Sorbhâjâ, 40 mennit. Mendarat ka'issa', dari Juanda Sorbhâjâ ka King Abdul Aziz Airport di Jeddah, di Bandara King Abdul Aziz di Jeddah, sekitar 10 jam 20 menit. Dengan kecepatan pesawat rata-rata 900 kilometer per jam. Ghi, mangkana ghulâ mon nompa' pesawat bâk-gherighi. Arèya mon pas kena pas kabilâ toro' nyèksa, rè. Ghulâ tahadus bin ni'mah. Ghulâ nèka sapanjang hidup pernah nompa' pesawat terlama ka'issa' 17 jam non-stop. 17 jam. Dari Jakarta ka Schiphol di Amsterdam, di Belanda. 17 jam. Arèya mon pas tadâ' bensinna, ca'na. Mon pas ajrebbet knalpot arè. Wa'fu anna rè, ca'na. Adâ' tatangghâ bengko akompol, "Ma la taqata lana bih, wa'fu anna." Nyangsang. Namong saka'dinto para jamaah, betapapun kita ka'dinto dari segi waktu sudah sangat lama, dari segi jarak cukup jauh, cè' pojhurrâ, cè' ontongnga, karna mèreng kabhâr dâ' ajaranèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cè' pojhurrâ, jhâ' sakèng tadâ' Kanjeng Nabi, ènggi. Ghulâ bân biyân nèka nyembhâ napa, Pak? Ma' katon bâdâ sè nyembhâ ghunong, kan, Tuan. Bâdâ sè nyembhâ apoy, enga' orèng Majusi. Bâdâ sè nyembhâ arè, enga' agama Shinto di Jepang, ènggi. Bâdâ sè, wuh, cem-macem, cem-macem, ènggi. Bermacam-macam agama. Di Indonesia saos ada enam agama yang diakui oleh negara. Salah satunya Islam, cè' sakalangkongnga. Pasèra sè madâpa' ajaran Islam dâri Rasulullah? Salastarèna Rasulullah dilanjutkan oleh para sahabat, marè sahabat tabi'in, kemudian tabi' tabi'in, terus sampè' dâ' Wali Songo, sampè' dâ' para kiyaè, sampè' kita ustad sè dâpa' ka Karang Baru nèka. Alhamdulillah, kita bersyukur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Rasulullah ka'dinto lahir tangghâl 22 April taon 571 Masehi atau tangghâl 12 Rabiul Awal, 50 hari sebelum tentara Abraha akan menghancurkan Ka'bah. 50 arè. Dhâddhi panjhennengngan biyasaèpon taon gajah. Karena Abraha akan menghancurkan Ka'bah waktu ka'dissa', ka'dissa' terjadi 50 hari sebelum Rasulullah lahir. Nah, di dalam riwayat, ghi kaulâ konjhângan molod malolo, ghi terpaksa ka'-moka' kitab. Di dalam riwayat ka'dissa' para jamaah. Ummina Rasulullah pasèra, Bu? Ibu'na Rasulullah pasèra? Siti Aminah. Manabi bapa'na Rasulullah, abana? Sayyid Abdullah. Oke, Sayyid Abdullah bin Abdul Muttalib. Siti Aminah ka'dinto para jamaah, di dalam riwayat ka'dissa' dikatakan selama hamil, selama mengandung, tadâ' sakè'na sakalè. Ta' sakè' sakalè, sampè' suatu ketika didatangi seseorang, fa insyaallah malaikat, atanya dâ' Sayyidah Fatimah, "Ponapa panjhennengngan hamil?" "Ta' onèng." Sayyidah Fatimah ka'dinto namong merasakan haid-èpon terputus. Berarti tanda-tanda kehamilan, tapè tadâ', ta' sakè', ta' kadhi ponapa. Kan mon rèng Karang Baru, mon hamil ghi kè' tabu'. Napa polè? Mon ro-terro ka'issa' napa, Bu? Ngèdhâm ghi. Ngèdhâm. Mon ca' Madhurâ napa, Ghuru? Ghi ro-terro. Kaulâ andi' ana' pertama dhimèn, pas keluarga nèka pas mènta paos 1000 pao. Enjâ' dâ' remma, ca' kaulâ. Mènta paos 1000 pao. Kaulâ ka Jember mellè pao arum manis ka'issa' pon nèka ta' bâu pao, ca'. Puh, kaulâ sampè' dâpa' ka Situbondo, ternyata pao golè' sè èkaterro. La, mon nèka bâu pao, ca'. Ta' èdhâ'âr ghun èsèyom. Orèng pal-tapèlpal cè' jhâu. Ghi nga' nèka mon, tapè manabi Sayyidah Aminah ka'dinto tadâ' ponapa rasa sakit sama sekali. Dan èdhâbuwâ ka'dissa' ketika ditanyakan, "Ponapa panjhennengngan hamil?" Ta' onèng. Èparèng onèng, panjhennengngan ka'dinto saongghuna hamil. Manabi lahir suatu saat, pottra panjhennengngan ka'dinto èberri' nyama Muhammad. Bâkto ka'dissa' nyama Muhammad ka'dinto ghi' ta' biyasa neng naghârâ Arab ka'dinto. Tadâ' nyama-nyama kadhi ka'dissa'. Ka'dinto peristiwa-peristiwa yang terjadi pada masa kehamilan Rasulullah. Ketika Rasulullah ka'dinto ghi' di dalam kandungan, para jamaah, abana Sayyid Abdullah ka'dinto mengadakan perjalanan ke Yasrib, ke Madinah. Yang ternyata di dalam perjalanan pulang, beliau ka'dinto sèdhâ. Ketika Rasulullah ka'dinto masih di dalam kandungan. Dhâddhi pon yatim sejak di dalam kandungan Rasulullah ka'dinto. Salastarèn ka'dinto kemudian Rasulullah lahir, kaulâ maca di dalam hadis-hadis ka'issa', di dalam riwayat-riwayat. Ketika Rasulullah ka'dinto lahir, ya zahir, keluar cahaya yang memancar sampai ke Persia. Ca'èpon dalam riwayat ka'dissa'. Rasulullah ka'dinto lahir, berhala-berhala, patung-patung yang mengelilingi Ka'bah ka'dinto nèng-onèng pas agrobos. Ghujur dhibi'. Takerjhât orèng, bâdâ apa? Persis pada saat Rasulullah ka'dinto lahir. Kemudian orèng Persia, Iran manabi samangkèn. Persia, ka'dissa' masyarakat penyembah api. Bâdâ apoy sè ros-terrosan odi' karna lekkat jhâ' èsembhâ bân masyarakat. Ketika Rasulullah lahir, padam. Matè, tadâ' sè nyerrop. Singgasana katoju'na Raja Kisra di Persia jhughân bergoncang, padahal tadâ' lèndhu. Ka'dinto adalah tanda-tanda yang sangat luar biasa pada saat ka'dinto kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika lahir, kan ampon ta' andi' bapa'. Èparèngaghi onèng dâ' embana Abdul Muthalib. Sayyid Abdul Muthalib, jhâ' Sayyidah Aminah ampon lahir, lakè', ampon èparèngè asma sesuai kalabân petunjuk, ditimang èemban sareng Sayyid Abdul Muthalib, sè ka'dimma Rasulullah ka'dinto lahir ampon dalam keadaan terkhitan. Ampon dâlem kabâdâ'ân lastarè èsonnat. Mon kaulâ bân sampèyan, usaha sambi ka Pak Adi, guys. Usaha ngangghuy flash cutter. Ghi. Usaha ngangghuy flash cutter, asonnat. Kemudian tali pusar, napa mon ca' Madhurâ? Sè bujel, bujel ghi. Ka'issa' sudah dalam keadaan terpotong Rasulullah ka'dinto. Sudah dalam keadaan terkhitan, terpotong. Kemudian tadâ' darah-darah, bersè. Lakar istinja rèng Kanjeng Nabi. Kemudian ditimang sareng Sayyid Abdul Muthalib, èbhâkta dâ' Ka'bah. Ditimang dengan penuh kasih sayang, embana ka'dinto, Sayyid Abdul Muthalib ka'dinto onèng jhâ' kompoyya ka'dinto pada suatu saat akan menjadi tokoh dunia, akan menjadi tokoh besar, disebabkan karena Sayyid Abdul Muthalib ka'dinto ampon mèreng kabhâr dâri Raja Yaman, èngghi dâri Raja Yaman, sè sanget paham tentang kitab Taurat dan kitab Injil, jhâ' bhâkal lahir nabi yang terakhir dengan tanda-tanda akadhi ka'dinto. Opèna embana ka'dinto. Nah, tradisi bâkto ka'dissa', para jamaah, manabi andi' pottra, lakè' binè', biyasaèpon ta' èsosoèn ibu. Tapè èpatoro' ka orèng binè' laèn. Dalam hadis ka'dissa' riwayat bâdâ sè adhâbuwâghi untuk menyelamatkan akhlak supaya tidak terpengaruh dari akhlak masyarakat sè korang saè. Bâdâ sè adhâbuwâghi untuk memperkuat daya tahan tubuh. Ma'lè manabi cèpo' panyakèt ka'dinto kowat. Ghi. Ka'dinto bânnya' bu-ibu, ghi, muslimat, ghi. Panjhennengngan manabi andi' pottra èsosoè dhibi' napa èberri' susu, Bu? Sosoè dhibi', ghi. Saè. "Wa fisaluhu fi amain," nyosoè 2 taon, "liman arada ayyutimma radha'ah." Air susu ibu kan ka'dissa' saè pokok ghulâ ta' aca'-aca' ghânèka mangkèn. Aca'-aca' ghi. Pokok pakai ASI, ASI, air susu ibu. Nah, Rasulullah ka'dinto dititipkan kepada sèttong orèng binè' asmana Siti Halimah As-Sa'diyah. Ketika usia setahun, 2 tahun, setiap 6 bulan sekali èbhâkta sareng Siti Halimah ka ummina. Oh, nyamana ibu ghi mastè kerrong. Nah, polè ana' ghi bâktona nyosoèn ka'issa'. Tapè ampon tradisi ketika ka'dissa' dititipkan. Pada usia 3 taon, para jemaah, saongghuna 2 taon ka'dinto mestinya dikembalikan. Tapè karna Sayyidah Halimah Sa'diyah ka'dinto cè' terrona Muhammad, ghulâ ta' menyebutkan Nabi dhimèn, karna bâkto ka'dissa' ghi' bellum dhâddhi Nabi. Cè' terrona Muhammad ka'dinto apolong bân Siti Halimah bân tra-pottrana, èpènta, "Mon bisa akan diperpanjang, cè', omor 2 taon." Karna ca'èpon sejak Muhammad, Nabi Muhammad ka'dinto apolong sareng Sayyidah Halimah Sa'diyah, dhâ'ârân ka'dinto ketika disediakan, kan tra-pottrana bânnya', lako cokop malolo. Dhâ'ârân sakonè' cokop. Dhâ'ârân bânnya' cokop. Kennyang sadhâjâ, ta' padâ bân ri'-bâri'. Ka'dinto ampon menimbulkan perhatian saongghuna dâri Sayyidah Halimah. Ketika omor 3 taon, para jamaah, ketika Muhammad kecil ka'dinto sedang bermain-main bân sakancana, ghi padâ la bân na'-kana' main bâng-tabângan, tek-ketekan. Nèng-onèng pas èdâtengngè seseorang, pas èpèghâ' Kanjeng Nabi ka'dinto, èsambi ka sèttong tempat, pas èoperasi. Dibedah dadanya ka'dinto. Buru sakancana kabbhi. Èatorraghi dâ' Sayyidah Halimah jâ' Muhammad èpèghâ' orèng dibedah. Sè ternyata yang membedah ka'dinto bânnè Dokter Adi. Tapè malaikat Jibril yang diutus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mencuci, membuang darah sè berisi hal-hal sè najis di dalam diri Rasulullah. Ketika èsarè sareng Sayyidah Halimah, ternyata èpangghi Rasulullah ka'dinto tetap dalam keadaan bugar, ada bekas èngghi pembedahan, ca'èpon. Sial Sayyidah Halimah ka'dinto. Karena sial, maka kemudian diantarkan, dipasrahkan kembali ka Ummina Siti Fatimah. Singkat cerita, ampon apolong, ketika Rasulullah omor 6 taon, Ummina ka'dinto pas mator adhâbu, "Engko' ma' cè' terrona aziarah ka kobhurrâ eppa'na bâ'na, ka abana Sayyid Abdullah neng Madinah, cè' kerrongnga engko' tekka' ghun entar ka kobhurrâ." Akhèrèpon berangkat. Perjalanan dari Mekah ke Madinah ka'dinto kira-kira 400 kilometer, para jamaah. 400 kilo ka'dinto manabi samangkèn panjhennengngan ajhâlânan nyaman mon neng Indonesia, tekka' adârâ. Bânnya' ju-kajuwân. Manabi coba parèksanè ka tan-tarètan sè haji ka'dinto. Kita berjalan naik bis full AC dari Mekah ke Madinah, dari Madinah ke Mekah, ka sepanjang jalan tadâ' kajuwân sakalè. Rebbhâna rebbhâ kerrèng. Ghunongnga ghunong celleng, bâto sèttong, jhâ' bânnè pel-ghembellan. Ghi, sè heran embi' kassa' ma' odi'. Ghi, kaulâ ta' adhungngèng embi'. Ghi. Jadi melakukan perjalanan, ketika Rasul umur 6 tahun, melakukan perjalanan ke Madinah dalam rangka aziarah dâ' abana. Nah, ketika ampon dâpa' di Madinah kira-kira 1 bulan, para jamaah, palèman sampè' sèttong dhisa nyamana Abwa. Ummina Kanjeng Nabi ka'dinto sè dhâddhi pas songkan. Songkan parah sampè' wafat è ka'dissa' dan dikuburkan di Abwa. Abwa ka'dinto suatu desa yang terletak antara Madinah dengan Mekah. Dhâddhi bapa' ampon sobung, pas ibu adhingghâl dhunnya sakalè pada usia 6 taon. Panjhennengngan bisa membayangkan, para jamaah, ghi? Na'-kana' 6 taon, jhât ghi' dalam kandungan pon èdhingghâl bapa', omor 6 taon èdhingghâl ibu. Sejak ka'dissa', kemudian Kanjeng Nabi ka'dinto dirawat sareng kakè, ghi, sareng embana, Sayyid Abdul Muttalib. Open embana nèka sami sareng panjhennengngan, mon pas andi' kompoy, naudzubillah, naudzubillah. Andi' kompoy pas eppa'na matè bân embu'na matè pas kompoy ka'dinto apolong sareng panjhennengngan. Open rèken punten? Open, ghi. Mastè cè' open. Sanaossa Kanjeng Nabi ka'dinto cat-ngalacat ka tempat duduknya Sayyid Abdul Muttalib yang sangat terhormat, èdhingghâl, ètorot. Sangat sayang. Sayangnya ketika Rasulullah ka'dinto omor 8 taon, 2 bulan, 12 hari, wafat kèya embana. Sè cè' open ka'dissa' pas èdhingghâl dhunnya. Nèka betul-betul Yatim piatu ko'ong. Èngghi. Dhâddhi mellas parjhâlânan Rasulullah ka'dinto. Mangkana ghulâ manabi bâdâ na'-kana' yatim, dhâng-kadhâng ghulâ ngoca', "Kamu tidak usah terlalu berkecil hati, bangun semangat, belajar dengan rajin. Rasulullah itu lebih ngennes dari kamu." Ghi. Bâdâ sè adhâbuwâghi, "Laisal yatim man laisa lahu abun, walakinnal yatim man laisa lahu ilmun." Sè koca' yatim, ca'èpon bâdâ sè ngoca', bânnè polana ta' andi' eppa', ta' andi' embu'. Sè koca' yatim, ta' andi' èlmo. Bâdâ na'-kana' ta' andi' eppa', ta' andi' embu', tapè andi' èlmo. Oh, tegar menghadapi masa depan, ghâghâ. Wah. Sajhâm pon. Dâ' remma dhika. Ampon sajhâm. Sajhâm. Dâ' remma, Tan. Dongèng ghi' ta' marè. Ghi kadhi ka'dhissa' para jamaah. Tapè na'-kana' ka'dinto misèlèpon eppa' tegger, embu' lempo tegger. Tapè ta' andi' èlmo, bahaya masa depan. Bahaya masa depan lagi. Mangkana ghulâ setuju dengan Pak Kades ghellâ'. Na'-kana' Karangbaru kodhu pènter, wajib. Wajib pènter. Fardhu ain, bânnè fardhu kifayah. Dinah poko' ana'na tatangghâ pènter, tang ana' empo jhâ' nga' kènè, papènter kabbhi. Ghi, pènter kabbhi. Sè ra onèng dhâggi' bâdâ sè gubernur, presiden, bupati dâri ka'dinto nèka. Ghi, mon pas bupati dâri Karangbaru, Bu. Napa polè ghun urusan listrik ka ka'dinto? Tekka' marè sobbhu, ya okor, mon. Lorong dâri Mayang, ghuru. Dâri Mayang, dâri Sepotè, terros ka Jalinan, lèbât Alas Jotè, Kebbhun, terros ka Al-Falah, molè ghi' bâlândhâ ta' toyè aspal. Pas bâdâ bhindhâr mukit ka'issa' dhâddhi bâkkèl bupati, ya aspal, pas ta' osa soro. Ta' osa soro. Papènter pottra panjhennengngan. Ghi? Jhâ' dhuli pakabin. Ghi. Jhâ' ro-kabin andi' kompoy sè po-seppo nè. Dhâddhi pada usia 8 tahun, 2 bulan, 12 hari, sèdhâ pas embana ka'dinto. Akhèrra Kanjeng Nabi ka'dinto pas èkapolong sareng majhâdhi'ân sè anyama Abu Thalib. Nah, kebetulan Abu Thalib ka'dinto para jamaah seorang tokoh, tapè secara ekonomi ta' patè soghi. Maka kemudian di masa ka'dinto Rasulullah pernah dhâddhi tokang owan embi', ngala' bâjârân ka rèng Mekkah. Dhâddhi tokang owan embi'. Rasulullah pernah adhâbu, "Tidak seorang pun nabi yang diutus ke alam dunia yang pada masa kecilnya pernah dhâddhi tokang owana embi'." Dhâddhi latihan pemimpin ghi' ngowan embi'. Mon ngowan ètèk ghâmpang. Ghi. Soalla mon ètèk nèka tekka' 200, dhu' buru', dhu' buru' kabbhi. Ambu, ambu kabbhi. Dhâng-kadhâng pas bâdâ ètèk sè atanya, "Bâdâ apa? Bâdâ apa? Bâdâ apa?" Atanya kabbhi, ghuru padâ kompak. Tatapè mon embi', sè sèttong dhu' buru' bâk ruwet. Mon sukses ngobu embi', sukses dhâddhi pemimpin. Terus kan pernah ngowan embi'. Nah, suatu ketika para jemaah, ketika Rasulullah ka'dinto omor 12 taon, nèka mungkin sangat penting untuk kita ingat-ingat. Ketika Rasulullah ka'dinto omor 12 taon, sareng majhâdhi'ân sè ngapolong ka'dinto èajhâk berdagang ka naghârâ Syam. Dhâddhi, bâkto ka'dissa' biyasa membawa barang dari Mekkah ke Syam, ghâ'-nangghâ' neng Syam, kemudian dibawa ke Mekkah, dan seterusnya. Di dalam perjalanan, ka'dissa' ca'èpon kalau tidak salah 3 bulan dalam perjalanan, sampè' dâ' sèttong kottha nyamana kottha Basrah. Manabi ta' takèlon makè ampon maso' Irak. Basrah. È ka'dissa' bâdâ sèttong pendeta, orèng sè cè' alèmma kitab Taurat, kitab orèng Yahudi, kitab yang diturunkan kepada Nabi Musa, bân cè' alèmma ka kitab Injil sè ètoronnaghi ka Nabi Isa. Orèng nèka nyamana Bahirah. Alèm nèka. Kèyaè ongghu, al-alim, al-allamah ghini. Ghi, apal la mon urusan nga' ghânèka. Pas amèmpè, jhâ' di dalam waktu dekat bhâkal lèbât sèttong orèng dengan tanda-tanda begini, tanda-tanda begini, dan orang ini adalah nabi terakhir yang diutus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka alam dhunnya. Takejjhot. Karena takejjhot, maka kemudian sè pendeta Bahira ka'dinto pas mabâdâ acara neng-enneng è kuil, ghi, karena beliau seorang rahib, pas asadhiyâ dhâ'ârân. Nyambelli embi', nyambelli onta, nyambelli sapè. Sadhâjâ orèng sè lèbât dâri Mekkah menuju Syam, stop. Èberri' dhâ'ârân kabbhi. Èberri' dhâ'ârân kabbhi. Orèng takerjhât, "Ma' ta' biyasana pendeta rè. Jhâ' ko' ri'-bâri'na lèbât dinna' ta' kèra èberri' aèng. Ma' satèya ma' pas bâdâ ghulâ." Jhâ' sakèng rèng Kerang Baru nèka. Ma' ta' biyasa. Sampè' rombongan Sayyidina Abdullah ka'dinto istirahat neng Basrah, termasuk jhughân yang dipersilahkan untuk adhâ'âr, disuguhi makanan-makanan. Nah, ketika ampon kompol, sè pendeta ka'dinto èabâs sabbhân-sabbhân orèng ka'issa'. Èabâs, èabâs. Pokok sabbhân orèng sè adhâ'âr, kassa' èsendhemin secara diam-diam. Èlongnga, bibirra, alessa, pola tèngkana, èabâs kabbhi. Ta' padâ bân sè neng lem mèmpè, ta' ètemmo. Ma' tadâ'. Ca'èpon Bahira, ma' tadâ' sè lem mèmpè. Mèmpèna nèka ta' padâ bân mèmpèna rèng Kerang Baru, ghi. Orèng soleh nèka, orèng saè. Padâ la bân Nabi Yusuf ka'issa', kan amèmpè, diperintah Allah melalui mimpi. Nabi Ibrahim jhughân diperintah Allah melalui mimpi. Mon ghulâ bân panjhennengngan dhâng-kadhâng tèdung ka'issa' ta' maca bismillah. Adâ' bhing tèdung pas mèmpè tabâng rèng ghilâ. Ngètek ètemmo, ngètek ètemmo, padâ burjuk ngejjhit. Ghuru ta' osa tanya'aghi artèna mon nga' ghuru. Tadâ' artèna ghuru. Èjo-kojo sètan. Ma' tadâ' sesuai dengan mimpi. Akhèrra èparèksanè ka Sayyid Abdullah. Mangkèn, anggota rombongan panjhennengngan ka'dinto ponapa ampon adhâ'âr sadhâjâ? Ampon, ampon dhâ'âr sadhâjâ. Bâdâ ghun na'-kana' neng è lowar, ghuru. Na'-kana' bâdâ è lowar ta' noro'. Oh, coba, coba olok-olok, atorè dhâ'âr jhughân. Èdhikanè Kanjeng Nabi sè neng kadhibi' neng lowar, kemudian masuk ke dalam kuil, tempat makan, pas èoladhin. Persis bân sè dâlem mèmpè. "Èntarèn, Muhammad, bâ'en sapa nyamana, Cong? Bân dâ' remma parjhâlânan hi èkabâlâ jhâ' bapa' ghulâ adhingghâl dhunnya ketika kami dalam kandungan, omor sanèka, sanèka, sanèka." Terros diteliti, alès, hidung, pèpè, teliti persis yang ada di dalam mimpi. Bân ka'dinto ca'èpon persis yang diceritakan di dalam Taurat dan di dalam Injil. Karena penasaran sè Pendeta Bahira ka'dinto, "Kèng ghulâ nèghuwâ bugghigghâ, belikat di antara bahu di belakang nèka." Èsongka' kalambhina, ternyata di punggung Rasulullah ka'dinto ada cap kenabian. Duh, bhender nèka. Nèka nabi yang terakhir. Itu adalah seorang pendeta yang betul-betul memahami tentang Alkitab. Dhâddhi ca'èpon, cangkolang karena ka'dinto padâ Islam iki, ta' usah disebarkan kepada orang lain. Dhâddhi manabi dalam kitab Taurat yang asli, ca'èpon, di dalam kitab Injil yang asli, lakar disebutkan bahwa suatu saat nanti akan lahir seorang nabi dengan ciri-ciri kadhi ka'dissa', kemudian bernama Ahmad. Wah, pas èdhâbuwâghi, èparèksanè ka Sayyidina Abdullah. "Kassa' Muhammad ghuru napana empèyan, ana'?" Ca'èpon Sayyid Abdullah, "Yah, bânnè, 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 bânnè pottrana empèyan. Bânnè, coba carèta'aghi napa bâdâna." Ya, diceritakan kembali, ghi lerres. Sadhâjâ tanda-tanda yang ada pada Rasulullah ka'dinto adalah tanda-tanda kenabian beliau sebagai Khatamul Anbiya, sebagai nabi yang terakhir, wala nabiyya ba'dah, dan tidak ada nabi setelah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas disarankan, pottrana panjhennengngan, ponakan panjhennengngan ka'dinto jhâ' patolos mangkat ka Syam. Ampon cokop ghân ka'anto saos. Dhuli bhâkta palèman ka Mekkah, dhuli palèman, dhuli palèman ka Mekkah. Na'-kana' nèka mangkèn parappa'na èdhem-sendhemmin orèng kafir Quraisy bân orèng Yahudi kaangghuy èpatè'èn. Bahkan Bahira ka'dinto didatangi tiga orang pendeta sè nyamana ghulâ kaloppaèn. Ada tiga orang pendeta sè dâteng ka Bahira, dibhuju' sopajâ mon ètemmo orèng sè nyama Muhammad, bâgi ka engko', èpatè'èna. Nah, karena kebetulan nèka seorang rahib yang soleh, kemudian disarankan, "Kembalilah ke Mekah." Ka'dinto tanda-tanda jhâ' Rasulullah ka'dinto betul-betul adalah seorang nabi, betul-betul seorang utusan. Pada waktu yang lain, para jamaah, Rasulullah ka'dinto ghi' di dalam perjalanan, ghi' dalam perjalanan itu, Rasulullah ka'dinto manabi mèyos, manabi alân-jhâlân, lako bâdâ ondhem è attas. Èpajungè ondhem. Ke mana pun Rasulullah pergi, ka'dinto èpajungè ondhem. Ketika duduk di bawah pohon, pas ranca'an pohon ka'dissa' pas lako naongè. Dhâddhi jhâ' sakèng asalla sanèka, ghuru pas apèluk dhibi', pas naongè. Itu yang terjadi pada masa Rasulullah. Tanda-tanda kita ghi, hal-hal kadhi ka'dinto harus dibuka kembali untuk keyakinan bahwa Rasulullah ka'dinto adalah betul-betul seorang utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pada satu sisi juga, pada sisi yang lain, ka'dinto Rasulullah sudah menginjak dewasa, para jamaah. Bâdâ orèng binè' nyamana Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah ka'dinto seorang janda, soghi, raddhin. Raddhin. Ta' nèng ta' santa' ngoca' raddhin mon neng Kereng Baru. Soghi, dzatu jamalin wa malin wa nasabin. Dhâddhi dhâri keturunan orèng-orèng terhormat, orèng soghi, raddhin. Cè' bânnya'an tokoh-tokoh pada waktu itu sè dhem-nyendhemmin. Cè' terrona ka Sayyidah Khadijah. Nah, suatu ketika, singkat cerita, kemudian Sayyidah Khadijah ka'dinto tertarik jhâ' bâdâ orèng sè anyama Muhammad, orèngnga jujur. Dipanggil sareng Sayyidah Khadijah, diajak kerja sama untuk berdagang, èkisami sareng ghellâ' berdagang ke Syam. Setelah sampai di Basrah, pernah kejadian yang kedua ka'dinto, Sayyidah Khadijah ka'dinto ketika membawa, apa, ketika Rasulullah ka'dinto berangkat ke Syam membawa dagangannya Sayyidah Khadijah, Sayyidah Khadijah ka'dinto makèbâ sèttong orèng, Ummu Aiman asmana. Èngghi. Siti Maria. Cangkolang èngghi. Siti Maria. Manabi sè ngèrèng sampè' ummina wafat ka'dinto Ummu Aiman. Manabi sè ngèrèng ketika berdagang ka'dinto Siti Maria. Lah, ketika ka'dissa' Sayyidah Khadijah apessen, "Ko' apessen ka bâ'na, yâ. Orèng lakè' sè nyama Muhammad rèya abâssaghi sakabbhiyânna tèngka lakona, carana adhâghâng bân dalam perjalanan, bâ'na ketika abâli polè dâ' enna' kadhungngèng ka engko' sakabbhiyânna." Ghi pon èsarengngè berangkat. Ghi nga' ghânèka, ketika berangkat, selalu dinaungi mendung. Nah, yang sangat terkejut, sè Siti Maisarah èngghi, maaf, Siti Maisarah ka'dinto. Ketika neng perjalanan, bâdâ rèng ngolok salam ka ngan kacèr. Orèng ngolok salam, "Assalamu alaika ya Muhammad, assalamu alaika ya Rasulullah." Atolè ka kanan, tadâ' orèng. Atolè ka kacèr, tadâ' orèng. Nah, ternyata sè ngolok salam dâ' Kanjeng Nabi ka'dinto adalah bebatuan dan pohon-pohonan yang dilewati Rasulullah. Sadhâjâ ngolok salam. Mangkana kaulâ panjhennengngan manabi teppangngi pas ta' ngolok salam, Pak, bhâkal aghâbâto ghâllu nèka. Kèng rèpot kita sè teppangngi sè ngolok salam pon salalu ghâllu polana neng Karang Baru nèka. Ghi. Salalu ghâlluna jhâ' rèng mateppangngi, jhât pon jelas nyambi arè', nyambi kèrènjhing, tengnga arè' bâ'na. Jhâ' pon jelas nyambi karèncèng. Teng arè, "Enjâ', dâteng kantor." Bu-ibu pon jelas dâteng dâri songay nyambi sa'-sessan. "Teng sa'-sessa, Yu?" "Enjâ', teng Jember." Kebiasaan, ghi. Padahal mesthina ketika pagi kita biasakan, "Assalamualaikum." Lha, ka'dinto bebatuan, kayu-kayu memberi salam kepada Rasulullah. Nah, sampai di Basrah lagi, kemudian bâkto ka'dissa' bâdâ sèttong pendeta polè sè mendekati kepada Siti Maisarah ka'dinto, èparèksanè, "Sèra ka'issa' orèng lakè' sè toju' neng è bâbâna kajuwân?" Èparèksanè. Ghi' kabâlâ, dâri Mekka ka'issa' nyamana Muhammad, pottrana Sayyid Abdullah, kompoyya Sayyid Abdul Muttalib. Pas sè pendeta ka'dinto ngoca', nèka orèng sè cè' alèmma Taurat bân Injil. "Tidak seorang pun yang duduk di bawah pohon itu kecuali dia adalah seorang nabi." Dan seterusnya. Dhâddhi ka'dinto adalah sesuatu yang, ponapa ghi, tanda-tanda kenabian ka'dinto sudah sangat dirasakan para jamaah. Nah, orèng sè kadhi ka'dinto, para jamaah, seseorang yang kita sudah bersaksi, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," dan kita bersaksi dengan seyakin-yakinnya jhâ' Rasulullah ka'dinto adalah betul-betul utusan Allah, sè hari kelahirannèpon samangkèn kita peringati. Kaulâ atanya polè dâ' panjhennengngan, panjhennengngan betul-betul cinta napa bhunten dâ' Rasulullah? Cinta, ghi? Alhamdulillah. Bânnè hadis ngara nèka, tapè bâdâ ungkapan, "Man ahabba syai'an fahuwa aktsaru min dzikri." Sapa-sapa sè mencintai sesuatu, sapa-sapa sè mencintai seseorang, maka sesuatu itu, orang yang dicintai, paling banyak diingat dan paling banyak disebut. Nèka tandhâna cinta. Nga' ghulâ ghi' abhâkalan lambâ', kan cinta ka bhâkal. Adâ' neng è pondhuk, tekka' mokka' kitab. Pah, mowana sè peddhâ. Nah, nèka cintanya. Ya, padâ panjhennengngan tekka' ta' adhungngèng. Tang ghenthengan neng è bengko. Neng è bubung peddhâng. Teng-kelenteng. Èngghi, kassa' orèng cinta nyaman para jamaah. Dhâddhi neng è buku ètolès nyamana, èngghi. Pokokna lako enga', molo la anyanyi enga', èngghi. Nèka nyaman rèng cinta. Nah, mangkèn ghulâ atanya panjhennengngan. Panjhennengngan ka'dinto bâ' lako enga' ka Kanjeng Nabi? Ghi mon èngghi, alhamdulillah. Saponapa kalè panjhennengngan ka'dinto nyebbhut asmana Rasulullah, maos shalawat saarè samalem? Sanapa kalè, Bu? Tello kalè? Pa' kalè? Sanapa kalè, Tan? Sanapa kalè, ghi? Bâdâ 10 kalè? Ta' dâpa', ghi? Ta' dâpa'. Mon lèma kalè? Saarè samalem la. Jur-jujur saos, jur-jujur. Lèma kalè saarè samalem? Mon panjhennengngan misalèpon saarè samalem maca shalawat lèma kalè, ghi ghun pas kabhâjâng. Kan neng sholat maca shalawat. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Nah, manabi panjhennengngan cè' betul-betul cinta dâ' Rasulullah, terro mendapatkan syafaat Rasulullah, dâri moljâna shalawat ka'dinto tekka' ta' hoso' pagghun ètarèma sareng Ghustè Allah. Dâri moljâna Kanjeng Nabi. Ghulâ sabbhân sè mondhuk para jemaah èdhikanè nemba Kè Samsul. Ko' ta' nyangon pa-apa ka bâ'na. Bâ'na rèya kodhu dhâddhi orèng sè senneng maca shalawat. Orèng sè senneng maca shalawat rèya èkasabbhâr. Orèng sè senneng maca shalawat mon andi' kasossa'an masthè ètolong bân Pangèran. Mon orèng senneng maca shalawat, mon andi' cita-cita, pangaterro, ètolong bân Pangèran. Ka'dinto dhâbuna malakar, panjhennengngan manabi ghellâ' bâdâ dhâbu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum." Mon ommatta Kanjeng Nabi ka'dinto andi' kasossa'an, èkaberro' bân Kanjeng Nabi, para jamaah. Nah, ma'lè maulid malem mangkèn nèka sukses, ngèrèng molaè sa'at samangkèn wâjibbhâghi ka abâ'. Kasokan, ghi? Wâjibbhâghi ka abâ' sanaosa saarè samalem, misalèpon pokok molaè ghân molodhân satèngko' saarè samalem wâjib maca shalawat 100 kalè. Misalla, wâjib engko' maca shalawat 33 kalè. Sakonè' tapè istiqomah lebbi saè ètèmbhâng bânnya' kèng ghun sakalèyan. Lagghu' pas maca 4444, marè ghânèka pas ta' maca polè. Lebbi saè maca 11 kalè tapè istiqomah. Ghulâ tako' saongghuna jhâ'-kajhâ' kadhi ka'dinto para jamaah. Karna dâlem Al-Qur'an èdhâbuwâghi, "Kabura maqtan indallahi lima taquluna ma la taf'alun." Sangat besar kebencian di sisi Allah terhadap apa yang kamu katakan tapi kamu sendiri tidak melakukan. Tako' apidato ka'nèka. Èngghi, berrâ' para jamaah, ta' bânnè kaman-nyaman soro apidato nèka. Nah, ghulâ ka panjhennengngan mangkèn ngajhâk maca shalawat karna jhut ghulâ bân arè nèka minimal 1000 kalè. Ghulâ ghellâ' mangkat dâri compo', tados binè bâdhi ghulâ terro èalem panjhennengngan, èalem biyan napa ghunana kèya? Jhâ' ta' kèra kasoghi èalem biyan. Èhormat orèng napa ghunana sakè' kalè'èr. Èhormat orèng nèka kadhâng-kadhâng lesso para jamaah. Ghulâ andi' sapèda nèng compo' kassa' mellè Polygon, olahraga, pon acalana'an, akkosan, kalako mangkat kalowar dâri compo', bhing tatemmo bân wali santrè alumni nompa' sapèda motor, pas temmo ngerrem ambu. Buh, arèng ko' dhâddhi panyakèt lorong, jhâ' sakèng ta' dhâddhi kèyaè, tarèng ta' nga' rèya, jhâ'. Ruwet, ruwet, ruwet. Mangkana Pak Rofi kassa' ta' maju polè, jhân ruwet dhâddhi pimpinan nèka. Mulai saat samangkèn kita biasakan membaca shalawat. Panjhennengngan mèpèl kopi, sambi maca shalawat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Insyaallah kopine pabarokah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjhennengngan sè andi' toko, sambi maos shalawat. Sallallahu ala Muhammad. Ghi manabi misalèpon kasokan sè jhâng-lanjhâng, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman. Maos shalawat. Mon ghulâ sangat yakin, hakul yakin panjhennengngan manabi andi' toko pas senneng maca shalawat neng è tokona, barokah tokona. Panjhennengngan sedang ngemban ana', ghi, ngemban ana', èmaca'aghi, ghulâ yakin pottra panjhennengngan akan barokah. Ètèmbhâng, "Nèng, ayo, Nèng, ayo main cium-ciuman." Aduh, tak gendong ke mana-mana. Kassa' kan lalampana Mbah Surip. Ghi. Senneng maos shalawat. Senneng maos. Ghulâ è compo' ghi' bhuru ka'dinto ketika musim Covid, kan santrè abâli sadhâjâ. Walaupun dibatasi, wali santri tidak boleh ketemu dengan, terutama santri binè' sangat mudah untuk diatur. Ghi pagi maca shalawat, siang shalawat, malem shalawat. Karena Covid ka'dinto ta' nèng ghun adhebbhi bân masker, jaga jarak, cuci tangan. Vaksin nèka bânnè mabârâs nèka, hanya untuk memperkuat daya tubuh kita. Iya. Maos shalawat. Insyaallah èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salamet iki. Ghulâ sangat yakin iki. Kèng tatangghâ compo' bânnè maos shalawat. Anu kampowan. Nongngo' kampowan. Dâpa' kampowan Karang Baru. Dâpa' ghi. Ghi ngindu mon ghânèka bânnè, bânnè. Duh, ta' tao la masyarakat nèka, ta' onèng ghulâ ka tatangghâ. Mungkin mon Karang Baru bhunten, ta' patè nga'aghi. Cè' compo' pernah suatu ketika pas è adâ' compo'na kassa' pas bâdâ plastik. Aèssè aèng, mèra, biru, konèng, èghântong. Bâh, arè ma' la bânnya' nga' rèya, ca'na ghulâ, jhâ' rèng ghi' bânnè 17 Agustus. Atanya ghulâ, "Ma' bâdâ nga' nèka?" "Anu, ca'èpon, selendangnya Nyi Roro Kidul èlang." Bâ, empèyan mon ta' ngèco', jadi, duh la, tatangghâ ma'. Shalawat. Ghi, jhâ' ngangghuy mèra biru ghânèka. Kampowan. Kajun sabâ' kotomang bisa biya tana. Ghi, sama nangko' kampowan sè mènono jhâghung, sabbrâng, ghenna' bânjâ cabbhina ghi saè. Ghi mon ghun nangko' kampowan paèdina man kajunna kassa' ghi. Covid, adâ'. Ca'na Covid, memangnya aku pikirin. Jhâreng Covid, pènongngaghi kampowan mara. Dokter sè kemma sè nyoro, jhâreng. Iyâ. Pas bâdâ sè nelpon ka ghulâ, "Bâ' lerressa ka'dinto cèpon dâri panjhennengngan, bâdâ dhâbu manabi sè andi' compo' dhâbdhâ' dâjâ, èpakona salameddhân angghuy cakalan, ko' cakalan, manabi sè dhâbdhâ' lao', ko' sapè, manabi anu." Sapa na'-kana' ca'na ghulâ? Pas bâdâ dhâng-kadhâng serabi, Pak, iki. Serabi nèka pagghun sè afatwa dhâghâng serabi nèka. Lo padâ dhâghâng teppong. Ghi. Jhâ' tas-bâtis nga' ghânèka, mon kaangghuy nola' bâlâ' kassa' ta' osa serabi tangkep tello'. Sia. Dhâbuna Rasulullah kassa', "As-shadaqatu tadfa'ul bala." Ghi mon jhât ghun dhi'-endhi'en serabi, ghi sedekah serabi. Mon dhi' Pizza Hut, ghi Pizza Hut. Dhi' hamburger, hamburger. Kabuli, ghi kabuli. Disesuaikan, mon pas kabbhi, pas sedekah serabi, sèra sè ngakan. Pas serabi kabbhi. Kasokan nèka, mulai saat samangkèn kita tingkatkan, kita biasakan maos shalawat. Oke, maos shalawat nèka. Insyaallah, bâdâ sèttong dhâbu para jamaah, "Akatona bit ghâllu kaulâ pon acaca." Nèka pon kol 9, kol 10 korang saparapat. Terima kasih. Anu, Pi, marèn mon pon dâpa' ghi, nga' lomba pidato, Guru. Ding, jeneng ambu ghâllu. Iyâ, nèka kan ghi' bâdâ Habib Faisal marèn. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla alayya sholatan," sapa-sapa sè maca shalawat ka sèngko' sakalèyan, "sallallahu alaihi asyran." Sè males nèka bânnè Kanjeng Nabi ternyata, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ghulâ maca shalawat sakalèyan, "Sallallahu ala Muhammad." Sakalèyan, Ghustè Allah males dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sè maca shalawat ka'dinto 10 kalè para jamaah. Mon kita shalawat dâ' Kanjeng Nabi ka'dinto kan du'a. Tapè manabi Ghustè Allah berselawat kepada kita, ka'dissa' dituangannya rahmat, nikmat, maghfirah, barokah dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Ghulâ sangat yakin, orèng sè atanè senneng maos shalawat, insyaallah èpabarokah partanèna. Yakin, yakin, ghulâ hakul yakin. Ghulâ mon nompa' pesawat, kan ghulâ rèng dhisa ghi. Tako'an. Dhâng-kadhâng pesawat bi' mon mangkat ka'assa', bing-bing abiluk sè nyèyalèn. Krèthèk, kodhu arè mbah ghâgghâr marèn ca'na ghulâ. Ghi kan ngrèthèk bi' ghulâ. Teka pon pesawat anyar. Ghi. Mangkat ka Mekkah. Penompangnga rèng 450. Ghi. Aghruna rèng 50. Bahan bakar ca'na 20 ton. Ghi bahan bakar 20 ton. Ghi tassa jemaah haji 450. Ghi koper. Duh, arèya marèn mon pas ajrebbet kenala padâ-padâ attas, ca'na ghellâ' ka'assa' wa'-buwa'anna. Nah, dalam kondisi kadhi ka'dissa' ghulâ biyasa "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim." Insyaallah salamet. Insyaallah salamet. Dhâddhi maca shalawat sakalèyan èbâles sareng Ghustè Allah 10 kalè. "Wa man shalla 'alayya 'asyran," sapa sè ashalawat ka sèngko' 10, èbâles 100. Mon maca 100, èbâles 1000. Mon pas bâdâ orèng maca shalawat sampè' 1000, "Harramallahu 'ala jasadihi niran." Ghustè Allah mengharamkan api neraka menyentuh jasad orèng sè maos shalawat ka'dinto sampè' 1000 kalè. Duh, èman nèka pon ghi' ghulâ bân pan nèka rè-karèn corona nèka. Ghi' cè' bânnya'an sè tèngghâl dhunnya, bu. È Karangarjo sè matè sabulân ka'assa' 76, bâdâ sè dhisa 36 matè, bu, mapah rombongan. Sampè' bâdâ sè adhâbu, "Mon bâdâ rèng matè, jhâ' omomaghi masjid," ca'èpon. Kan malolo, "Innalillahi wa inna," nèser sè sakè'. Ghi, nèser, cè' bânnya'an sakè'. Pak Bupati entar ka compo', ngèn-dhungngan bân ghulâ la tellowan, ghulâ, Bupati bân keluarga. Sambi adhâ'âr pakès. Ghi. Ngèn-dhungngan. Jhâ' bulân Juli kemarin, ca'èpon sè dhingghâl dhunnya neng rumah sakit saos ka'dinto 980. Ghi. Padahal sè matè neng è lowar bânnya'an. Karena masyarakat tako', sambi ka dokter tako' ècovidaghi. Lerres ghi, cè' bânnya'an sè matè. Nah, ghulâ sampèyan nèka karèna matè parèng serra' sareng Ghustè Allah. Ghi, matè parèng selamet. Karena diperkirakan pada bulan Desember, akhir Desember, ka'dinto diperkirakan ada gelombang Covid yang ketiga. Moga-moga selamet, moga-moga selamet. Ma'lè selamet, ma'lè kowat, vaksin. Ghi, vaksinan ta' kèra matè. Ella jhâ' vaksin, jhâ' mon kelebbek-kelebbek, bâh, matè. La tako'. Tako' tako'en malolo orèng Indonesia. Ghi, pesenna maos shalawat. Kemudian yang terakhir, para jamaah, tantoèpon bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sè ka'dinto cinta kepada Rasul, ghi' jhâ' ghun maos shalawat. Ajaran-ajaran Rasulullah mari kita laksanakan di dalam kehidupan ka'dinto. Sakejjhâ' aghi' Kabupaten Silo akan melaksanakan pilkades. Ghi, jhâ' tokaran padâ Islam, mah. Ghi, jhâ' tokaran padâ Islam. Biyasa nèka on pèlèyan-pèlèyan, sè mèlè A, sè senneng ka soto, soto, sè senneng ghulè, ghulè, can. Mon can engko' ghulè, iyâ can bâ'na, can engko' soto. Ta' osa karegghingan. Dâ' ghunana kèya. Ghi. Sè pentèng pasèra bisa sè mennang, du'aaghi moga-moga bisa membimbing masyarakat dâ' jhâlân-jhâlân yang diridhoi sang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghi, dâ' ghunana. Dâ' ghunana kèng-kèng biyasa pon panjhennengngan ampon. Nah, ajaran Rasulullah kadhi ka'dinto, para jamaah. Ketika Rasulullah ka'dinto sebelum diutus, masyarakat nèka senneng katokaran antar suku, perang. Ketika Rasulullah diutus, kemudian pas dhâddhi orèng sè bersaudara. Rèng Mekkah bân rèng Madinah sè asalla ta' kennal, pas dhâddhi golongan Muhajirin, golongan pas atarètan. Ka'dinto adalah ajaran-ajaran Rasulullah. Nah, panjhennengngan tantoèpon untuk menjalankan ajaran Rasulullah ka'dinto, ya, salah satu lah di antaranya, tapi kaulâ sering menyampaikan ka'dinto mungkin dalam pengajian-pengajian, ngèrèng ibadah dâ' Ghustè Allah tingkattaghi. Karena kaulâ panjhennengngan nèka bânnè jhân ngodâ nèka. Ngghi. Ca'èpon Kè Fauzi, ghellâ' pon 6 taon ta' tapangghi bân panjhennengngan. Ngghi. 6 taon. Èkèr-pèkkèr, bânnè ghun 6 taon ta' tapangghi bân panjhennengngan, tapè omorra ghulâ 6 taon pon èlang. Ghi. Dhimèn sakonjhângan ka'anto ghi' omor 53. Mangkèn, jhâ' la-bâlâ, kor, 59. Jhâ' la-bâlâ. Pon omor 59. Ghi, 5 taon. Konjhângan dâri Bengko, ghulâ ghellâ' atanya ka sopir, "Dari Al-Falah ke Karangbaru setengah jam dâpa', Pak Supir?" "Lebbi, lebbi sajhâm." Karena bâdâ epplang kassa', kecepatan 20 kilometer per jam. Ta' ollè ngebbhut, jhâ' nèka, kassa'. Oke, bâdâ. Oke. Dhâddhi berarti omor ghulâ pon 2 jhâm èlang. Oke. Apidato nèka pon para' pon sajhâm satengnga nèka. Sajhâm satengnga omor pon èlang. Mandhâr-mandhâr manfaat. Mandhâr-mandhâr barokah, ghulâ mandhâr dhâddhi saksè jhâ' ghulâ apolong-polong bân panjhennengngan. Bânnè nyarè napa ghulâ, bânnè nyarè ghân-langghân. Mon nasè' è bengko bâdâ. Ghi, sè potè bâdâ è bengko. Ghi, mon jhât ghun nyarè nasè'. Ghi, nyarè pèssè enten ghulâ nyambi nèka. Bâdâ nè'-onè'. Ta' ghulâ ta' rè-sarèyan napa ka'anto. Sami-sami nyarè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pessenna Rasulullah, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan." Nèka saos mungkin kèlè-ollè peringatan Maulid semakin selain membanyak selawat. Dhâbuna Rasulullah, "Bâ'en mon alako dhunnya, Kodhu apangrasa enga' sè odi'a saterrossa. Ka'dinto dhâbuna Rasulullah, Bu. Mon alako dhunnya, enga' sè odi'a saterrossa. Ketika mèpèl kopi, nah, ketika ajemmor kopi, "Hayya 'alas shalah," ambu kadâ'. Ta' dâ' engko' ghi' dhâggi' odi', lagghu' ghi' odi', bânnya' rèko bâkto ghi'. Kodhu sè ka'dinto. Sè andi' raji, bâ'na jâgâ toko kadâ', Lè', ko' ghi' abâng nyèng dhuhur. Dhâggi' ghântènan. Saè. Dhâddhi, saompamana mokka' toko, pas bâkto bhâjâng, pas jhân bânnya' rèng lè-mellè, ghânèka mè' ujian dâri Pangèran, ghânèka. Enga' ommana Nabbhi Mosa, ghun, mèghâ' jhuko', Jum'at, arè Jum'at. Kan èsoro bhâjâng, èsoro ibadah arè Jum'at, ommaddhâ Nabbhi Mosa. Mangkana pas jhuko' cè' bânnya'. Pas cè' bânnya'an kan nelayan, masyarakat nelayan. Pas usul ka Nabbhi Mosa, "Nabbhi Mosa, obâna Nabbhi Mosa mon ibadah jhâ' Jum'at." "Iyâ, bâ' karè apa?" "Sèttong. Soalla Jum'at nya'-bânnya'an jhuko', Nabbhi Mosa. Anu, empèyan mator ka Pangèran." Pon mator ka Pangèran. Akhèrra pinda ka arè Sèttong. Mangkana èkoca'aghi Ahlus Sabti. Ketika èlèso, pas jhân bânnya' jhuko'. Pas pagghun ta' ibadah ka Pangèran. Èbhendhu, pas. "Kunu qiradatan khasi'in." Pas dhâddhi mothak, pas lè'-molèna kabbhi. Ghi, mungkin ommat Muhammad ta' sampè' kadhi ka'dinto. Dhâddhi manabi alako ponapa bisaos? Urusan dhunnya neng kantor, neng pertanian, nèka, di toko. Ketika hayya 'alas shalah, sholat kadâ'. Abâ' rè ghi' odi'a saterrossa. "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghadan," manabi alako akhèrat, ca'èpon kodhu abâ' apangrasa enga' sè matè lagghu'. Nèka pon lastarè sholat Isya sadhâjâ. Bellun, ghi? Ghulâ ghi' ta' abhâjâng Isya kèya, karna ghellâ' berangkat lastarè sholat Maghrib. Dhâggi' padâ pa' ka bengko. Sè abhâjâng, Kang? Duh, lagghu' malem kan ghi' bâdâ kèya Isya. Jhâ' nga' ghânèka. Mè' bâ lagghu' bâdâ ngonè'è. Pènter Azrail ka'issa'. Malaèkat maot. Ghulâ ghi' bhuru kaèlangan Pa' Tèngghi, para jamaah ghi, ka dhisa ghulâ. Karangarjo, ghi Pa' Mulyadi, moga-moga èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kol 10 malem, kol 11 malem, ghi' aghâjâ' bân sakanca'an. Ghi' aghâjâ' jhungko tèghâjâ'. Kol 3 pagi, sakè' padhâ'ârân, kol 4 pas ètinggal dhunnya. Nah, ca'èn dhâbuna Rasulullah, mon bâdâ rèng matè, nèka kan berita kematian. Jhâ' ghun ghâk-masèghâk entar, napa nyamana mon entar kon rèng matè? Lalabât. Jhâ' ghun napa ghi? Cè' sèrgheppa lalabât, noro' tahlil. Bânnè ghun ghâruwa. Dhâbuna Rasulullah, "Kafa bi mautil mar'i wa'idan." Mon bâdâ orèng matè, èpakon dhâddhi parhatèyan ka abâ', jhâ' abâ' ka'dinto satu saat pasti akan menghadapi kenyataan yang sama. Dhâddhi ngastètè. Ka'dinto para jamaah, sanaosa kaulâ ta' èbel bân ustad, embu pon, nèka pon sowara pon tadâ' pon. Ghi pa' pon korang, onjhâng polè, bilâ ghi pon sempat. Kerrong-kerrong, ta' parcajâ kaulâ mon rèng Karang Baru kerrong, jhâ' rèng Ghâmbhârâ kaulâ pon èsebbhâ neng ambulan, kaulâ pon rèng 48 neng sana pasar, pon neng amma pon bânnya' kabbhi. Moga-moga parpangghiyân malem samangkèn ka'dinto akan barokah, kebaikan dâ' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Kita èparèng husnul khotimah, semakin cinta kepada Rasulullah, bi barokatih peringatan Maulid è sa'at samangkèn ka'dinto para jamaah, moga-moga bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sè èparèng barokah omor sareng Ghustè Allah, èparèng barokah rezeki kaangghuy sango ibadah, èparèng barokah keluarga, èparèng sakinah harmonis, èparèng barokah na' poto, èparèng barokah èlmo sadhâjâ bi syafaati Rasulillah bi sirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto manabi lanjhâng ghâllu ghi saporana. Ghi manabi bâdâ mator sè pot-lopot, kaulâ jhâ'-ghâjhâ' korang berkenan, pangghâliyân para ajunan jhughân nyo'on sapora. Wa akhiran hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Èatorraghi mator sakalangkong. Semoga ilmu yang telah beliau dawuhkan kepada kita semua senantiasa menjadi ilmu yang bermanfaat dan mampu kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin, amin, ya rabbal alamin. Acara yang terakhir èngghi ka'dinto do'a sè bhâdhi èseppowè sareng Al Ustadz Jihad sè dhâri Bangil. Bâkto sareng tempat abdhina ngatorraghi. Mungkin cokop saka'dinto pamator abdhina atas nama pribadi ngatorraghi pangapora sè ta' mangghi bâtes, manabi bâdâ kacangkolangan otabâ bâdâ pamator sè korang nyamporna'aghi dâ' pangghâliyânèpon ajunan, abdhina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Majlis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari kita berdoa, semoga Allah menerima doa-doa kita, Rasulullah memberkahi kita, bibarakatil hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على نبينا في الآخرين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في النبيين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الخاتمين النبيين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في المرسلين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الوقت الوحين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات، فيا قاضي الحاجات، واغفر الذنوب والخطيئات. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا. اللهم يا ربنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل خير عمرنا آخره، وخير أعمالنا، وخير أيام يوم ألقاك فيه. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين. رب هب لي من الصالحين. رب اجعلنا مقيم صلاتنا ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم يا ربنا تقبل منا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, kabulkanlah segala doa dan hajat kami. Ampunilah segala dosa dan kesalahan kami. Maafkanlah semua kesalahan yang pernah kami perbuat, ya Allah, kepada bapak ibu kami, saudara-saudari kami, anak-anak kami, jiran tetangga kami, dan seluruh muslimin muslimat yang kami kenal, ya Allah. Ya Allah, bibarakatil hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bibarakati maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terimalah doa kami, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله. صلوا على النبي محمد. صلوا وسلم وبارك عليه. نامت عيوني يا أمة. نامت والحنين نما. راحت تطاويني رؤيا يا رسول الله. أحمد.